Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Amapolisa aphanda amatyala okubulala amabini namathathu okuzama ukubulala emva kodubulo olusube imiphefumlo ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseBooysens eRhawutini namhlanje. We can't keep coming to families and saying we are deeply sorry and sending our condolences to families when people are simply not adhering to the law. Umqhubi othutha abafundi obandakanyeke kwingozi esube abantwana abali-12 nobanjwe emva kokukhululwa esibhedlele uza kuvela kwinkundla kamantyi eVanderbijl Park ngomso. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbi sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Amapolisa aphanda amatyala okubulala amabini namathathu okuzama ukubulala emva kodubulo olusube imiphefumlo ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseBooysens eRhawutini namhlanje. Kubulewe abantu ababini kwangcwelerheka abathathu ngelixa amadoda ebexhobile etshise ngerhulwa kwiqela belisenkundleni ukuya kuxhasa umtyholwa. Uqubuke idubedube kwaduma izulu lezandla abantu bezama ukuyiphephisa einhlamvini ebeyindiza njengoba igilamkhuba beyidubula ibhekise ebantwini abebephuma ngaphakathi enkantolo. Amaphoyisa athi lezelele sisha ezachitha ngemoto ohlobo lwe-Audi emhlophe amalungu embokwe ebomvu aseyithendeni zabasolwa. After they got out of the premises, they were picked up by a white Audi, which is a clone. As when the police were doing preliminary investigations, they determined that that vehicle is a clone. So for now, we have our crime scene management from forensic services. We also have the serious and violence crime unit from provincial office that is going to be investigating a case of 2 counts of murder and 3 counts of attempted murder. Umnyango wezobulungiswa uhlube udlu bokhasini ngalenkanakana eyenzeke kule nkantolo emini kwabha ilanga libalele. Accused was appearing today at a pre-trial conference. The person is out on bail and has appeared a number of times since his arrest last year. As he and members of his family and his legal representative were exiting the court into the parking area, assailants armed with firearms who had gained access through a pedestrian entrance fired upon them, fatally wounding 2 and wounding two others. Kunesigameko kubikwa ukuthi kunowesilisa ozwe ukuqhuma kwenganono wathi galo yiphuka nyawo zami ngibeletheni. Ugcinewa washayeka kabuhlungwana phansi kanti ugcine lashelwa khona endaweni yesigameko wase ededelwa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ummi waseZimbabwe nowaziwa njengesidlwengu sakuFacebook udutyulwe wabulawa ngempela veki ngelixa egrogrisa amapolisa ngemela kwilali yasembutho kutsolo eMpuma Koloni. Kutyholwa ngelithi uye waxhwila wadlwengule wasetyhini neminyaka ngama-24. Ixhoba lakhe liye lahlangula kwesiselegu. Le ndoda kutyholwa ukuba ibingena kumakhasi onxibelelwano ikhangele ixhoba yakulibona ilithembise ngothando luzelubusi neparadesi enaphakade. Emva koko ilinike imali yokukhwela lakufika ilixelele ukuba akukho thando ngandawo apha kodwa yena uza kuthengiswa aqalise kulidlwengula wakugqiba alibulale. Kuthiwa bekubhalela kwi-inbox kuFacebook atsho uba uyakuthanda nawe sogqiba kunika imali, then the next thing athi yiza kuye uze kuyisuka elibodwa wakhwela iteksi. Xa ifike emthatha wamdibana nalo mntu wakhe. Xa begqibohlika eteksini ke ngoku yamxelela le boyfriend ba mna andithandi wena ndizokuthengisa apha. Yabe seyiqalisa umripha kwangoku bengekafika endlini. Umnikazi wendlu uNomfusi Rhangana uthi wothukile sesisiganeko. Siva lento ubugebenga abantwana babantu. Lithi ipolisa kum. Usavuma abathandathu kodwa ukhona lusisa mtyhila apha efowunini wesixhenxe. Sifuna uqiniseka ukuba basixhenxe. Asivunywa ke singena, sivunywa siye kwakulandla. Amapolisa athi mathathu amanina esele ebulewe afunyanwa ethetywa emathafeni kule ilali. Abahlali bothukile kodwa nangona kunjalo baqhawele izandla amapolisa ngokukhawuleza ukuba asabele kule nyewe. Bathi baceba ukuba
wonke umuntu ongummi wangaphandle ongenampepha mvume okulelali ukuba abakhwelele. Sikhuluma into bangaba umuntu ongengwalapha ofike engenazo impepha ezinkuthasayo bangaba make lapha sathe sabe sikhuluma umuntu bangaba mabaske baphume apha elalini. Ayisiganeko sokuqala esisa recently 3 days back. Yes, isiganeko esisesinye silandela ezinye iziganeko esenzekileyo kwalapha ekuhlaleni nje. Singenalwazi ke up until kuvulwe idocket yophando ngolwaphulomthetho kakumanina kulelali logama icandelo lophando ngezenzo amapolisa iIPID iza kuqhuba uphando ngezityholo zokuba umrhanelwa uswelekele ezandleni zamapolisa. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kutsolo. Owayesakuba inhloko yokhala ukuziphatha kwamapolisa iIPID umnumzana Robert McBride uthi imali enikwa icandelo lobuntlola kwinkonzo yamapolisa yombetho lurhwaphilizo nezenzo zobugwenxa kwaye yenza abayiphetheyo bacinge ukuba bazizimakade. Uthi waqaphela ukufaka impumlo kwezopolitiko kwibutho lakhe ngethuba umnumzana nathi Nhleko wayengumphathiswa wamapolisa. Umnumzana McBride uvele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente ephanda izityholo zorhwaphilizo, ubutshijolo nolwaphulomthetho kwingalo yomthetho kweli. Umnumzana McBride osebenza kwicandelo lezobuntlolo embusweni uyibeke yacaca into yamaqela naphakathi kwabo abachaze njengamaqabane akhe kwi-ANC. Watyunjwa njengenhloko ye-IPID ngo-2013 ze ngo-2014 igama lakhe lasesithatheni kwintsuma-ntsumane yokududunjelwa kwabemi baseZimbabwe ngongekho mthethweni emvekhaya. Kulo dulu Benz kwakubandakanyeka wayesakuba inhloko yokhetshe uNjengele Anwar Drummond nosekela mkomishana jikelele wamapolisa onqunyanyiswe uNjengele Shadrack Sibiya. Kodwa umnumzana McBride uthi ezinjengele zamapolisa zosulelwa ngamafutha inyama zingayityanga. Ngelo xesha uNjengele Richard Mdlulo lalezam lentolongweni isithetha nje wayeyinhloko yecandelo lezobuntlola nelithwembe zizityholo zokwehliswa ngomlenze kwemali zalo. Crime intelligence and the control of that fund makes crime intelligent people invincible and they start to manipulate. And we've seen it with loads of issues. That's what they do, and that's I would appeal to the legislators, the representatives of the people to correct that as quickly as possible. Umnumzana McBride ubizelwe kule komiti yesikhawu yepalamente ukuphendula izityholo ezenziwa inhloko ye-ofisi yomphathiswa wamapolisa umnumzana Cedric Nkabinde kunye nowayesakuba ngumkomishinala wamapolisa obambele uNjengele Rhomotso Phahlane kule komiti. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Izikhukhula ezinamandla zinyanzele amawaka abantu ukuba bashiye amakhaya abo kwilizwe laseMozambique. Uninzi lwabo luhlangulo luzigcine phezu kophahla lwezindlu zabo nanjengoko amanzi begubungele izakhiwo zabo. Izikhukhula ezimandla nezibangelwe zintsuku zezandyondyo zemvula zishiye amawaka abantu bengodinga indawo kwilizwe laseMozambique. Uluntu luye lwantyuliseka nezindlu zabo, nto leyo ekhokhelele ekubeni bayishiye imizi neye yemka nomsinga wamanzi. Imifanekiso yobuxhakaxhaka bale mihla eshicilelwe ngeekhamera ezibhabhe emoyeni zibonisa umgama omde womhlaba ogutyungelwe ngalamanzi. Uluntu beluchophe phezu kophahla lwezindlu belinde uncedo lokuhlangulwa. Okona kungundoqo kukuba ndiyaphila onokunceda uza kwelula isandla nguThixo owaziyo ukuba ithini injongo yoku. Amaqela ezohlangulo kunye namavolontiya asebenza ubusuku nemini besebenzisa izikhephe kunye neenqanawa ezincinci zokuloba ukuze bafikelele kwindawo abadinga uhlangulo ze basiwe kwindawo ezikhuselekileyo. Abantwana kunye nabantu abadala babekwe kuqala kolihlangulo nanjengoko amanzi eqhubekeka nokwenyuka. Ndiziva ndingcono ndiyishiya le ndawo nanjengoko ndingayazi into kokuba kuza kwenzeka ntoni kwakuhlwa apha kusesichengeni.
Umbutho wesisa wamazwe angaphandle iRed Cross kunye neCrescent Societies ithi bangaphezulu kwe-620,000 yabantu abachaphazeleke zezi zikhukhula kwaye amakhaya angaphaya kwe-72,000 amke namanzi kuquka nezakhiwo ezingundoqo zokuhambisa iinkonzo eluntwini. Sihlangule izihlwele zabantu sabazisa apha, siye sababhalisa, sabanika nokutya. Ongenazo izalamane zakhe siye samthumela kwindawo yokhuselo. Ummeli welalizwe uDaniel Kapo uye wahlehlisa uhambo lwakhe obelusiya kwintlanganiso ebalulekileyo yeenkokheli zamazwe ngamazwe kwelaseDavos ngelithi ukuhlangula ubomi babantu ngoyena ndoqo kuye. Abenkonzo zoncedo bathi imvula ezimandla ezisaqhubayo ukunetha ziza kwenza kube nzima kakhulu kwiintsuku ezizayo. Inzululwazi zithi ezi zandyondyo zemvula zenziwa luguquguquko lwemozulu. Umsebenzi wokucoca sele uqalile kwezinye indawo kumasipala waseNkomazi eMpumalanga. Imvula ezimandla zakutshanje zishiya umonakalo nalapho kuye kwadama iyadi konakala nendlela. Yiminyaka engama-50 uTimothy Khoza engumhlali wale ndawo uthi iyadi yakhe iba ludaka qho inetha imvula kodwa kulo mjikelo ukudama kuye kwagqithisela. Amandi la istandard sami ukuthi lamandi ahlala ngihlupha right through. Nedungana ethi imvula ihlala ina right through igcwala lamandi la ekhaya. Manje ukuthi sabikela sikhansela nawo botobona ukuthi lokasitha ngayo. Abahlali kulo mmandla bathi amanzi emvula ayazonzakalise izindlu zabo kuba indlela ezibangqongileyo zikwimo embi kakhulu. Awu siyafashem ngemvula lesikontiri sethu lesi sende kakabi then khona lesimgodi khona uma simgodi vele kulidam lamandi afike agcwale makagcwala lamandi ithine ngoba sihlala etindleleni abese angena nalamakhaya ethu hlala ehlathini. Indlela emoshakele kudzala sibatshela kamasipala ngathi uthi ngeke kangaka bangathi bobhuti lapha bangeta la batakutshela ukuthi long bani untobe nyalo ANC yabuya njalo itocela amavoti angathi sitocela amavoti anindlela iso. Umasipala waseNkomazi uthi usaqwalasela umonakalo obangelwe ile mvula. Emakhaya cishe lamoshakele ke andlula ngale ku500 la eNkomazi. Onke ema-villages la khona ke eNkomazi ke alimele kakhulu yonke imigwaco ayihambeki. Siyazama ke singumasipala ukuthi sibone ukuthi sihlanganisa ini nani ema-team onke ke kamasipala aphumile azama ke kulungisa lo manakala. Kepha ke lesicale ngako ke singumasipala kulungisa letindlela letiya ema-clinic netindlela letiya etikoleni. Umbutho woncedo labantu iGift of the Givers kulindeleke ukuba uncede iintsapho ezichaphazelekileyo kule veki. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi eliqela liqalile nesicwangciso sokwenza amanyathelo okulungisa imingeni enxulumene nokuhanjiswa kwenkonzo ezingundoqo eluntwini. Ebenodliwano ndlebe olukhethekileyo nentatheli yeliziko uSamkele Maseko. Kwisifunda se-ANC saseGoli unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula usewuqedile. Wayeuhlalo wesifunda uData Murero neqeqeba elimsekelayo lifake ikhalazo kunobhala jikelele uFikile Mbalula okhiphe umyalelo ukuthi amabhokisi amavoti kumele aqoqwe amaphoyisa kanye nalaba abagada ihhovisi le-ANC. Umbalula uthi asikho isifunda esizochithwa kodwa i-agency ebhekele ozekhethwa kumele izochaza. That issue is a matter that is being attended to between my office, myself, and the province. But somebody overzealous takes a letter I've written to the province, give it his own interpretation when I said the ballot boxes must be secured by the police and as well as ANC security and all of that, because there is some mishap that has been reported. We are fixing it. Raising alarm, making comrades to panic that probably they are going to be, disbanded. We don't work like that. We run the ANC properly. uFikile Mbalula uphinde wathi laba abasekela udokotela uPatrice Motsepe ukwangamela isikhundla sokwamangameli we-ANC benza into engavumelekile okwamanje. I'm observing this tendency that is coming up with PM27 right at the beginning of 20. It was running on social media, on WhatsApps. Now it wants to engulf us and so on.
we will deal with it accordingly in terms of the ANC party discipline. Seko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umqhubi wesithuthi sabafundi obandakanyeke kwingozi esube imiphefumlo yabantwana abali-12 ulindeleke ukuba avele kwinkundla kamantyi yaseVanderbijl Park ngomso. Lo mqhubi uneminyaka engama-22 ubanjwe emva kokukhutshwa esibhedlele. Isiganeko esisashiye isizwe sithe nkamalala saseVanderbijl Park silandela esinye sesithuthi sabafundi esibikwe ePinetown kwintshona yaseThekwini, nalapho isithuthi siye saphulukana nolawulo sagagana nomthize kwangxwelerheka abantwana abali-9 phakathi kweminyaka esithandathu neli-10. OkaGwarhube uthe umyinge ka-80% wengozi ezindleleni zibangelwa bubugwenxa kubaqhubi nokumenze watarhuzisa kubaqhubi ukuba bayithobele kangangoko kwemigqaliselo yendlela. Over 80% of the incidents that happen on our road are due to driver error. We can't keep coming to families and saying we are deeply sorry and sending our condolences to families when people are simply not adhering to the law. Kambe ke inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lusufi uthi urhulumente wephondo usaqhubeka nokwenza uphononongo olungqengqwa kwicandelo lezothutho lwabafundi. Uthe urhulumente wephondo unikeze izilumkiso ezingama-335 kubaqhubi bezithuthi zaseTshwane abasileleyo ukulandela imiyalelo yokhuseleko ezindleleni. Ukwaleke ngelithi amagosa onyanzeliso mthetho abambe abantu aba5 emva kokuba izithuthi zabo zingayifanelanga indlela. To the 18th of January, we've been embarking on intensive evaluation of all scholar transport. Ukanti ke babuleleka nobomo bazali ngentshukumo zikarhulumente kule meko imaxongo. Kunjalo nje kuhlatywe ikhwelo ngabasemagunyeni lokuba amasebe olawulo lwezothutho kumaphondo onke azijule ijacu ekunqamleni zivumelwano zokuthuthwa kwabafundi ngabaqhubi abanxamnye nokuthotyelwa kwemimiselo nanjengoko ukuphulukana nabafundi ngenxa yokungakhathali kwabaqhubi ikukudodobalisa ikamva lesizwe okungaginyisi mathe. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC eGauteng. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Mawahlanga namaFilipu Milanga basemba vumani ndingunkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphaleka mbukeli into okubana ngamathuba amahle emvula mbukeli singathi siwalindele pha kwindawo ezikumantla koBloemfontein. Liqhubeke ke mbukeli linwenwe ngemvula napha kaloku koRhawutini. Liqhubeke lithi rhwelele ngamafu ke kwindawo ezikomntla koloni napha kontshona koloni. Ngomso kuyaphaleka mbukeli into okubana ngenje iqukuqa sivuka ngezibhaxu zenkungu kwindawo kaloku ezikumantla pha kontshona koloni. Kananjalo ke mbukeli pha kwindawo ezikoThekwini napha koRhawutini. Kanti iqhubeke ke mbukeli la mvula ithontela ngamandla pha kwintaba ezixananazileyo kokuphumleni. Xa uqhuba ke uqiniseke into okubana uqhuba ngononophelo. uSouth African Weather Services qhube isilumkiso ngokuhlwa oba sizawulindela umoya obhudla ngamandla pha kwindawo ezigodlonxweme kontshona koloni. Neendudumo ezimandla mbukeli singazilindela pha koRhawutini koMahikeng koPulukwane koLimpopo. Into ethi ke mbukeli ifuneke uqaphele ngalo lonke ixesha. Ngomso kananjalo ziyaqhubeka ezandudumo zimandla zichaphazela ke mbukeli koBloemfontein koMahikeng nomlilo wamadlelo pha kwindawo eziko Upington nomoya obhudla ngamandla ke mbukeli uyathondela pha kwindawo eziko Ntshona Koloni pha koMangalisweni. Kanti ke xa sijonga amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa ku-19 degrees eMusina babambene ngemenqaku nayo iPhalabhuru. Beng 15 ePitoli beng 14
kwaNjonga ziyaduma. Xa singena pha kozenzweni mbukeli pha koMthatha koQumbu koTsolo ngu-12 uKamani ibe ngu-12 kanti ke mbukeli Nxiba ibe ngu-9 degrees. Xa sityhila ke sijonga ngomso mbukeli kuyaphawuleka into yokubana lityhilile kwiindawo ezininzi pha koBloemfontein ngama-30, eKimberley ibe ngu-31, eThekwini ibe ngu-26, eSajonis ibe ngu-28, pha kaloku mbukeli komangalisweni koKapa lodumo liyatshisa ngu-31, eWorcester ligqatsa uBhobhoyi ngo-39 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhume iinqawe emaxhekweni. Chosi.